Berbagai rangkaian di hari ulang tahun ke-67 SMA Negeri 1 Banjarmasin tahun 2020, di antaranya melaksanakan fun walk, yaitu dengan melaksanakan gerak jalan dengan mengelilingi beberapa jalan di seputaran SMA Negeri 1 Banjarmasin. Gerak jalan ini dilaksanakan sekaligus membersihkan ratik sepanjang jalan nang dilewati. Sebagai rangkaian di hari ulang tahun ke-67 SMA Negeri 1 Banjarmasin tahun 2020, di antaranya melaksanakan fun walk, yaitu dengan melaksanakan gerak jalan dengan mengelilingi beberapa jalan di seputaran SMA Negeri 1 Banjarmasin. Pelan-pelan, Bu. Ya, potong, Bu. Iya, oke. Kepala SMA Negeri 1 Banjarmasin, Hartini, wayah ditakoni Prima TV baisukan Senin 13 Januari 2020 mamadahakan, gerak jalan ini dilaksanakan dengan melintasi beberapa kawasan seputaran sekolah, sekaligus membersihkan ratik sepanjang jalan nang dilewati. Seluruh siswa mengikuti fun walk dengan mengenakan beragam pakaian unik, mulai dari pakaian kerajaan, pengantin, wan tokoh kartun. Selain fun walk jua diresmikan semasa generation ke-26 SMA Negeri 1 Banjarmasin. Semasa generation ini, ujar Hartini, diisi dengan berbagai atraksi siswa, salah satunya atraksi baris berbaris wan berbagai gelaran agenda lainnya, termasuk mendatangkan artis ibu kota sebagaimana tahun-tahun sebelumnya. Menurut Hartini, belajar saja kada cukup lantaran wahini siswa jua dituntut untuk kreatif sehingga memiliki skill nang berdaya saing. Ini merupakan agenda rutin setiap tahun dalam rangka hari ulang tahun SMA Negeri 1, dan alhamdulillah tahun ini ke-67, maka diadakanlah kegiatan semasa generation yang ke-26 tahun ini. Jadi semua kegiatannya diserahkan kepada siswa ya, Bu, ya? Nah, semua siswa yang mengelola, kita hanya mendampingi dan mengarahkan saja. Untuk tahun ini seperti apa, Bu, melihat kreativitas para siswa? Seperti apa melihat kreativitasnya, Bu? Amat sangat antusias, melebihi dari tahun-tahun yang kemarin. Nah, harapannya untuk di HUT semasa tahun ini apa, Bu? Nah, harapannya siswa artinya belajar itu kewajiban, tapi sekarang dituntut kreativitas, skill dan afektifnya itu harus memang mumpuni untuk bisa berdaya saing nanti setelah lulus di SMA Negeri 1 Banjarmasin. HUT ke-67 SMA Negeri 1 Banjarmasin tahun 2020 ini dihadiri Kepala Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan, Kabid Pembinaan SMA Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Kalimantan Selatan, serta seluruh kepala sekolah tingkat SMA negeri di Banjarmasin.